Halo teman-teman, berjumpa sama Okta Channel. Kali ini kita mau review buka printer mini thermal. Kita coba unboxing. Untuk pertama kali saya membeli printer ini, beli di online. Dan sekarang kita coba unboxingnya ya. Apa aja yang ada di dalam kotak printer ini. Yang pasti ada printer thermal merek VRTech. Dapat bonus 1 gulung paper, kabel charger, dan kepala batok charger, kotak sama buku panduan untuk printer thermal. Tidak lupa mendapat CD disk untuk dikonek ke komputer. Kelebihan printer ini dia mempunyai baterai yang ada di belakang sini. Nah, ini baterai printer thermal yang kapasitasnya 2000 mAh 14,8 Wh dan voltasenya 7,4 volt. Langsung kita untuk cara memasukkan paper thermal itu tinggal dibuka dari sini ya. Nah, buka, ini ada roll. Cara memasukkan itu dari sini. Nah, seperti ini. Maaf ya, agak silau. Nah, ini sini, langsung kita tutup. Ini bisa langsung hidup ya. Wah, udah jalan nih. Tinggal bisa langsung operasional. Kalau mau cetak hasil dari PPOB kita. Ya, itu sekilas unboxing dari printer thermal VRTech dari saya. Kurang lebih saya mohon maaf ya kalau seandainya ada mau tanya-tanya, boleh di channel kita. Next kita bikin lagi yang lebih detail kalau memang diperlukan. Oke, itu aja ya. Terima kasih. Assalamualaikum.